Díobh chuirde agus fáilte Rogha is é an scéalta grinniú ná an tÁdh le Pádraic Ó Conaire as an leabhar Rogha Scéalta. An tÁdh. Bhí triúr againn mé féin agus Séamus Anthony agus Micheline léamh ann. Bhí mar a bholach ar bhruach na trá in áit nach mbeadh radhaíoch orainn ón mbaile. Dá bheictí sin is cinnte go mbeadh obair ag duine éigin dúin le déanamh. Ní raibh fonn oibre orainn agus mar sin chuaimar as radhaíoch daoine. Cá ngáimid ar sa Séamus a bhí idir dhá chomhairle. Ag bádóireacht a deirmse, déile cá ngáimid. Ach nach gcuireann tú ar an lasca a bhfuaimar an lá chéanna nuair a thugam ar bád mharcais bhig léinn go hinis mór ar sa Séamus. Bhí cuimhne maith againn ar an ngrada sin gan bréad, ach ní raibh aon ceappa agam féin bád a thuairt léinn chur ar bith. Bhí drim Séamus gortatha fós ón lasca a fuairse i ngeall ar bhád mharcais bhig. Bhí sé ag macnamh chomh donn sin ar an lut gur chuir sé a lámh thiarde agus go dúirt cráite. Bearlam féin gan baca leis an seoltóireacht a chairde. Ghlach mo chóirse, agus búlamis amach faoin gnach. Is maith an comhairle í sin ar sa Micheline, ach níl orainn a deirmse éon bhád a thabhairt amach, nach dig linn dul in éineacht de tam beag atá ag dul isteach go garumna inniu ar an daoile. Os iad ar beirt ag gáire, is maith a bhí isacha gur beag an buail a bheadh ar tam sin a ligean leis. Níl cáil dubh ag maga a deirmse. Ní bheige is ag tam go bhfuilimid sa mád ar chur ar bith, bhfuil sibh sásta a theacht. Níor thugadidir de reagra orm ach dul de léamh thar an glí, ghread linn go chala. Bhí mar amach le bheith in garumna an lá seo agus bhí a 7-8 de bhuca i málaí sa mád. Na daoine ar ló iad ní raibh siad le feiceáil in áit ar bith, go dainn is minic nach bhacfaí dul dó ar a marga chur ar bith. D'ág faoi an líal faoi Tom, mar is é a bhí in ann an targad a bhaint amach ón na ceannaitheoirí. Chuaimar isteach sa mád agus ba bheag an bhfuil orainn cúpla mála a fháil ar tháin an bháid. Anis a chomhlúdar a deirmse, is é an clasatá ceaptha a gomsa dul isteach sna málaí. Sa málaí seo agus fanacht go réag sucar ar tháin an bháid i measc na muc go mbeimid amuigh ar an domhan. Ní buail do Tom fuil an sin. Ach nach mbeidh is aige, cé bhéad muc atá sa mád aige ar sa Micheline. Deann ar chuid níos ar sin. Nach orm a bhí an tobáist, is beag nach an triúr againn ag siile na súl le díomá nuair a chuid níos féin ar chlas eile. Níl sé anán ach dó bhirt againn dul ag seoltóireacht inniu a deirmse. Chaithfidh duine againn fanacht ar an gala le inseach do Tom go bhágach an dá bhuc sa mád. Ach cé a anas ar sa Séamus. B'in í an cheist, ní raibh ceachtar againn sásta fanacht ar nóí. Thíl fá go mbeidh sásta mise a ligean sa mád agus duine go féin fanacht ar an gala, mar ba mise a chuimhnig ar an glas I dosach, ach ní rabhadar. Cuirmis ar chranna é a deirmse. Réitíoch leis sin, chuas féin go chlí agus buineas trí thráithnín churas díocha ar an mirt eile an rim a thabhairt lam. Gearras na tráithníní únas nach raibh aon ceann acu ar fhada le ceann eile. Thugas aghaidh orthú an sin. An té a tharneos an ceann is fuide chaithfidh sé fanacht a deirmse. An ceann is fuide ar sa Micheline, agus déir fá leis an gcaoi a nuairt sé go raibh sé a gcaoi dé nach darneoch sé féin an ceann is fuide. An ceann is FAIDE ar sa Séamus fuide, agus é a cuimhnamh ar an lá brá seoltóireacht a chailleadh sé dá méacha irid an bhí is go darneoch sé féin é, tarring a Micheline. Tarring a Hamish, haring an bhirt, fágach an ceann is fuide a gomsa.
Is é an céad rá a cheapas a dhéanamh ach a rá nach nearna an tarraingt de gheart, go mo chóir é a dhéanamh 3 uaire in ní go chéile. An sin ceapas a rá go ma é an té ag ar an ceann is ciorra a chacha fannacht. Ach thugus bhí deara go raibh an ceann is cuide scríofa ar stúr báid a bhí caite ar an géamh ag Michelín, réad neartar, bhí orm fannacht. Ná déananig í aon bhfuil ach isteach libh na málaí ar sa mise, níl mór an bhfuil a bheas ar tám inis ó tá an bád ar snámh. Chúid ar isteach go maireach, cheangal mé féin rúóg ar bhéal na málaí, agus danadar go ciúin ar chón an bháid leis na mucha. Anis agus a rís ligad duine a chuch scread bheag as ag ligean ar féin gur mucha bhí ann in áiríre. Nuair a thosaigh an bád a luasca an ann is an áil tar éis don chialle teacht fuaithe, d'éirigh na mucha, mí aidach agus hialad ar siúl. Chúig ceann nó ghó ar bholach Michelín agus is ann a bhí an grán, déimig an crí agus an misneach uan. Beidh lá eile agat a thar ar sa Michelín ag déanamh trúalam. Cínta beidh agus lá mór ar sa séamas. Chuain é ar sa mise leis an mirt a bhís na málaí. Chuig na féin go chlí agus bhualas fuam ar stúr, chonachas tám ag teacht agus a maidir ráibhe ar chúlan aige. Bhí cúig ar fearr in éanacht leis agus an chainte chu. Ní raibh tám féin a rá focail ar bith. Cúig ar táiliúirí a bhí ag caitheamh lá spórt a bhí iontu. Ba chuid a cá rá go mar dóibh dul le tám ag seoltóireacht. Cuid eile cá rá go mar dóibh an lá caitheamh san áit a ráidir. Bhí idir go léir rainn súgach, thosaigh duine chu ag casapórt, chuidigh duine eile leis, chuidíidir ile go léir leis. Chuaigh tám isteach sa mád, bhí cantal ar an bhear bocht. Anis a háiliúirí, tá go gí ar bord, más míon libh a cheacht ar sesin. Thosaigh an díospóireacht athúir, thóg tám an seol ar an mád, chuaigh táiliúir isteach, lean táiliúir eile é, lean an trúr eile iad mar a leanach scata cuireach ar chéad ceann. Hílas féin dul isteach ina dhéag in an níos do tám, thug sé faoi deara mé. Cá bhfuil tosaigh dul ar sesin agus úntas air. Áite bith ar sa mise, ach gur cheapas dul go garm na libh. Té a bhaile nó ach ligh sé glutha truda ar féin. Chuas féin a dír go defrach, agus ní faoi mé chur as an mád is mó a bhí me cráite ach faoin ach raibh mé féin in ngán den na málaí, mar níor thug tám faoi deara thorbe go raibh mucha breise ar bord aige. D'imigh siad san, dáin mise. Dáin mé an sin am a hí ar an glí ag dearca orthú ag amach saoire le cóir. Bhí brón mór orm agus dúral am féin nach síolhann deor. Chúnas mo bhéal go dain docht, hílas gur gcuimhnamh ar an mád churbe. Rinneas iarracht ar nithe eile ó thuairt faoi deara. Dhearcas fuam ar an tíle, bhí portán mór in raim i gClocha an chlí, agus ag iarraí teacht go bár isce. Rugus ar chúpla spála a bhíle mo thaobh agus chosíos an gcaitheamh leis, níor éirigh lom a bhuala. Cuimhníos ar a máid a ríis, an raibh sí a bhádú iminis, ní ecing ar a bhachas riamh, an raibh séamas agus Michelín sna málaí fós, céir de díreach tám leo nuair a deachach sé iad. Bhí na ceisina seo ag teacht isteach i meid na gan buchas dom. Dhearcas fuam a ríis, bhí an portán imethe, bhí is ag iarraí mo cheann a chanáil fuam agus gan cuimhnamh ar an bád ar churbe, nuair chualas an cheol chuam trasna na mara. An táiliúir mór a bhí a gabháil an. Chus fáin a focail go maith. Bhí mé an achail is ba bhíon lama a ágáil, is ríis an áit é ag strán séirí. An sin, thosaigh na fear eile cuidiú leis, bhí is ag éisteach de ceapa go gluais an glór Michelín nó glór Hamish, ach níor chualas. Ach nach a chuth a bhí an lá, nach mé a chail go donna é, pléachas sa críne, an sin ar agla go nimóch an bád ó léargus orm dairríos go tuban agus las dom go mbolach an drama atá os canna an chuan.
Bhualas fua mar chochan sin agus súil níor thógas den bhád go ndeachtaigh sí amú orm I measc na máid eile a bhí sa gcón. Is dócha gur hit mo chola orm a ad agus a bhíos ag dearca ar an máid, mar nuair a dhú síos, bhí titim na híthe ann agus mé fluch go chreiceann na báisteach. Dairias le dul abhaile ach is ar éigean a bhís in ann coscéim a hiúil le fuacht agus le flithe. Nuair a tháinig an chosíocht chuam, d'imigh lom bhealach na céide, ar chacht go gcuirt na tornóige dom, cé a d'eiceann róim ag an glí ach an máiste agus máthair Michelín. Cheapas fille ar meis ach bhí mé fánach agam, bhí sé fánach agam. Chonchadar mé, gléadar orm. Nuair a chonig an bhean cho fluch scanrathe is a bhíos, jaar sí chórtha na cruise orthaí féin. É nanim dé agus inis dún cé as a dánig tú ar siise. Cé as? Nach raibh tú sa mád. Ní rá is inti ar chur be. Agus an raibh Michelín sa gomsa inti ar siise go himníoch. Má bhíam ní mhór féin orthaí níor wathlam scéthe ar Michelín. Dúirt an máiste lam an sin, gan éon atí sa bhí a bheith orm, ach a insin dóibh an raibh sé sa mád nó nach raibh. Dinis mé mo scéal dóibh ó hús deara, thosaigh máthair Michelína chuoine, hialfog a leagach sí na spéirthe, thosaigh an máister ásásamh, d'imigh siad uan. Bhí úntas mór orm go ndeacaigh an scéal chun mór sin orthaí, an chuaigh sí sa mád, féin, cén dochar bhí ann. D'imigh mé lom abhaile. Nuair chuas isteach ar an doras, buna ges as a raibh isteig. Déarfa go dánig agla ar chuid dó rá ann. Bhí Antainna, áthair Hamish sa chlúd, agus a cheann faoi. Ar meiceáilse de thóg sé a ceann agus rinne sé orm. Rug sé graim ar mo dhúlann. Is beag ná chur sin na méaracha I seachtain. Thosaigh sé dó má asca agus a díomhrídíam, an rabh sé sa mád. Dairigh na daoine eile agus bhaliadidir I mo thimpeall. Bhí mo athair agus mo mháthair ann agus iad a íomhrídíam. An rabh tusa sa mád, ní éadas focail a rá, bhí agla orm, bhí idir uile go léir choratha sin. Bhí athair Hamish in ghrain anam fós, a dhá chúil ag dul amach thar a cheann. Éadam asca go neamhthróchrach agus é a íomhrídíam, an rabh sé sa mád. Sa deireadh scaoileachtaíam, chuirc í mo hí choistinne mé, bhí athair Hamish ar maidh amach, agus é a chur na súil tríam, féach an céir de déirthing faoin bhach, dinis mé mo scéal dóibh. Rug Antainna bhaid a chuileann, agus amach leis gan irid agus gan sláán a roimh rá, an fearr bochtar sa mo mháthair. Agus deirtar lom ar siise tar éis tamil, nar tháinig sláán ó má ach muc a réab a mála, agus a tháinig I ddír sa snámh. Muc le mártáin mhór an sin thúsar sa fearr ó go bhí ina sí ag an doras dúnta. Bhí an tá ortar sa mo mháthair, nuair a chuir sí mo chola mé. Murach go do tharraing níos an tráithnínas fuide d'ormse. Murach sin bhí tú réig. Bhí tráithnín an á agam fós, agus ní scarach mé leis go lua. Agus sin é an tÁdh go Pádraic Ó Conaire. Bheithí mé sibh an seachtain siúin, slán go fóill.